Salsani salono heart attack wngwi thwikha buma tei bwsla. Buma Mira Dottono thwikha hwnwi sak nainairokno samani khwnawi logi logino bwsla Santanu Dotto bo thwikha heart attack wngwi. Patimung Koilasohorni Pudarpar amchaio. Buma tei bwslani hamjakmano nugwi Koilasohor Pudarpar amchaini joto lukurokni mokolo kwlaikha muktwi. Salsani salono heart attack wngwi thwikha buma tei bwsla. Buma Mira Dottono thwikha hwnwi sak nainairokno samani khwnawi logi logino bwsla Santanu Dotto bo heart attack wngwi chokha langma. Salsani salo nukhung khungsani kwmakha khoroknwi borokni langma. Koktwmao sai mankha, pha salphungo Koilasohor Pudarpar amchaini Mira Dotto mungwi 27 omorni khoroksa chakrajwk heart attack wngwi kwlaiwi thangmani. Patimungni yagulo Koilasohor sakhamnogo twlangwi thangkha bono nokni bororok. Phiyaba sakhamnogo tubumani swrapsani yagulo thwikha hwnwi sakha bono sak nainairok. Bumano thwikha hwnwi sak nainairokno samani khwnawi logi logino bwsla Santanu Dottoni bo wngkha heart attack. Aboni yagulo chokha bini langma. Thwimani jorao Santanu Dottoni umor wngkha 45. Santanu Dottoni khoroksa bwrwi bwsabo tongmani koktwma. Phasalo simalwng kaisaono khlaijakha buma tei bwslani paithak samung. তাই তো এমনি অসুস্থ আসলা, তার মা, শান্তনুর মা। আর সুগার রুগী আসলা, প্লাস হার্টেরও সমস্যা আছিল। হঠাৎ করিয়া রাত, ভোরের দিকে উঠছেন বিছনা থেকে, উঠার পরে মাথা ঘুরাইয়া পড়ে গেছে। কে পড়ছে? শান্তনুর মা। নাম কি? মীরা দত্ত। আচ্ছা। এরপরে পড়ার পরে ছেলে তখন মানে শান্তনু ওই হসপিটালে লইয়া গেছে। জেলা হাসপাতাল। হ্যাঁ, জেলা হাসপাতালে। ওখানে নেওয়ার পরে ডাক্তারে মানে নাম দাম জিগাইছে তারে, জিগাইতে জিগাইতে হেও মাথা ঘুরাইয়া এখানে পড়ে গেছে। আচ্ছা। এরপরে ডাক্তারে দেখছে, দেখে যে হার্ট ব্লক হয়ে গেছে। তারও একটু হার্টের সমস্যা আছে। জাগাতেই মারা গেছে? জাগাতেই মারা গেছে। তাই না, বয়স কত হইব শান্তনু দেজে? শান্তনু দত্তর বয়স, শান্তনু দত্ত। শান্তনু দত্তর বয়স হইব এই 55টাই হইব। তাই ম্যারিড? ম্যারিড। বাচ্চা কয়টা? এক মেয়ে। এক মেয়ে। বিয়া দিছে নাকি পড়াশোনা? না, না, মেয়ে কলেজে পড়ে। আর তাইনের বয়স কত হইব? শান্তনু দত্তর মা, মীরা মায়ের দত্ত। বয়স হইব 77, 75। তাইনের হাজবেন্ড আছে? হাজবেন্ড আছে। কয়জন ছেলে মেয়ে তাইনের? এই এক ছেলে, এক মেয়ে। আচ্ছা, আপনার কি হয়? আমার কাকিমা। এটা কোন জায়গা? এটা হইলো পদ্মের পাড়। আপনার নামটা? আমার নাম নীলকান্ত দত্ত। Patimungni koktwma mankheno borokni nogo thangwi sogwikha Koilasohor Municipal Councilni Vice Chairman Nitish De tei CPIM bodolni kuchuk ojamarok. Patimungno kitingwi Koilasohor bwkhaste gwnangwi nukjakha khakamung. Bureau Report, Chini Khorang.